Anga saksa mandena CSV ID tariapaniko anga bini ID-ara approve ong·a ong·ja uko check ka·na am·enga. Na·songna angni tarimitingni video-kode mesokatjaha, indiba da·o bini ID-ko check ka·na am·enga, bini documents-rangara approve ong·a ong·kujama. Na·song saobarangba na·songni area-o CSV chalaina sika ong·ode, contact ka·na man·gen, ba golpoatna man·gen. Na·songna anga neng·nikjan tarie on·atna man·aigen. Na·songna gital agent-ko onboarding ka·mitingkode mesokjajok. Indiba da·o bini documents-rangko check ka·na am·enga. Uniko na·song nikangskana man·gen. Mesokjajok, indiba da·o bini ID-ara da·ora maidakenga, approve ong·a ong·kuja. Uko da·o check ka·na am·enga. Anga ka·donga bini ID da·alan approve ong·na donga, mijattang walosa anga bini ID-ko tariata. Salon tarina am·achim aro bia network man·jae mangna documents-rangko dana man·ja. Degim salo tariatna man·ja, degim attamo tarie on·ataia. Bini document-ni details-rangko anga mesokatchenga. Jekai bank account number, Gmail, PAN card, Aadhaar card, dake uarangko nika. Uni gimin anga iano na·songna mesokatchengjok. Anga screen-ko effect on dabemin na·songna mesokatjawa. Mai mai document-rangko upload ka·jokchima, ino Aadhaar card ka·jok, PAN card ka·jok, aro photo-rang, agent form, aro cancel cheque, passbook, aro declaration video nanga. Na·songba saobarang join ka·ode declaration video maike tarigen, uko anga na·songna idea on·atgen, maike tarina nanga ukoba skiatgen. Deba inikode wate mesokatjajok binikode. Aro bini document-rangkoba mesokatjanaha. Ia, da·ode gadang gadang check ka·enga. Mitam mitamrang approve ka·jok, mitamrang approve ka·kuja. Bini ID ta·raken approve ong·ainkon. Anga mistake-kode nikjachim. Mistake-rang dongode, basakobade uko check ka·taiong, baita mistake ong·a uko taridaptaina nanga. Watatna nanga uko taridapeming. Da·ode maming mistake-kode reject-kode nikjachim. Anga ka·donga joljol approve ong·ainkon. Em na·simang saobarang ia na·songba na·songni area-o bank, chongipa bank dake kulina sikode, na·song ID-ko ra·na gita man·aigen, kulina gita man·aigen. Da·o iano gital agent-rangde account opening man·ahaino, account opening ka·na Axis Bank-niko account opening ka·na man·jok. Indiba gipinranasa open ka·na man·kuja. Ia hai, ia gital service ong·at, ia gital map service ong·ataha. Jen iano ia agent-rangde account kulina man·gnok. Indiba gipinrangsa kulina man·jawa. Ia TDS free account. Iade na balance-koba maintain ka·na nangja. Account maintain ka·na nangja, minimum balance na jegita na zero ong·e donaba mangjawa. TDS free current account, current account from Axis Bank. Iade maming maintenance charge dongja. Dingtangmancha ia agent-rangna account tarichina gita on·gimin saide. Ino maming charge dongja. Get instant current account activation from Axis Bank with a seamless digital journey. Skanggipa ia bank kulichengona 500-kode gamna gita nanggen. Plus ino tax-rang donga. Tax-tara total tax ming. Ia gamna nanggipa chandime 595-ma, 599-chim, uko anga jamangenjok. Indake pass-ko kulichengo gamna nanggen. Maini gimin gamna nanggen, ia nang·na debit card sokbagen. Uni gimin ia 500-kode gamna nanga. Debit card baksa passbook nang·na sokbagen post office gita. Indakeming jean ia company-o kam ka·giparangde balance-koba maintain ka·na nangja, zero-ba ong·bo, gong 10-ba jegitaba dongbo, maintenance charge dongja. Indiba jerangan ia company-o kam ka·ja, Bisongba ia branch-o account kulia ong·ode, bisongde balance maintenance ka·na gita nanga. 10,000-ma, 5,000 account-o dongna nanga iakon. Ong·jaode balance maintenance dongjani gimin katiana. Deduct ka·ania. Balance maintenance dongjaode. Unako 10,000 ba 5,000-ni, 10,000 ba 5,000-nisimde. Una komi dona ong·ode, nang·niko katigenna, deduct ka·genna, charge ra·genna. Da·on dipet ia service-o customer ba gipinrangde account kulie on·ode man·kuja, indiba ua service-koba update ka·engaha ineming aganatenga, sorry, tariengaha ineming aganenga. Jensalo uko ua service-rangko update ka·juka ong·ode, gipinrangnaba account tarie on·na man·gnokchim. Indiba da·on dipet jerangan ia company-o kam ka·enga, uarangsan an·tangtangna account-ko tarie ra·na gita man·kuenga. Gipinrangnaba tarina gita man·gen ineming da·o bisong kam ka·engaha ine aganenga. Uko tarijokode gipinrangnaba tarie on·na gita man·gnok. Mai mai service-rang donga, na·song mikrontangchin niaibo, anga aganangjanaha. Indiba na·song bakabo uija ong·ode, ma·sija ong·ode, ba mai mai service-rang donga ine sing·na sikode, sing·atna gita man·aigen, anga na·songna neng·nikgijan aganchakna gita man·aigen. Anga an·tangde ia laptop-o ba computer-o jakkalna batede, mobile-o jakkalon su·e nikbategode. Angni video-rangko iano dontokaenok, nisogipa sakantikon mitela.